Haleluya, Okun Prang, Som Chumrip Sua, Kon Prang Teng Aknia, Tam Ban Dang Facebook, Nung YouTube, Som Prang Patin Po, Amen, Som Prang Patin Po, Okun Prang, Som Prang Patin Po Teng Aknia. Ngày ông kia tì đọc rộng buôn khai rộng buôn chân nằm bì bòn mà phải bay vì liên mong phẩm mùi bực sốp rộng tiền bò sốp rộng tiền bò tặng ọc nha ngày ní đời xa miền chùm ngọl hay đời xa bàn chú bà tiết đai xóm nú để xu thả เนี่ยนะได้ยื่นเตรากู้อธิษฐานให้เนี่ยนะได้ยื่นเหมือนเตราอธิษฐานปีอธิษฐานนี้คืออธิษฐานปรอจุงงื้อดัญญาระมันไม่อธิษฐานปฏิญโปรติขอบคุณพร้อมอธิษฐานโอเค อธิษฐานจีจำในอาหารข้างไอวิญญาณอธิษฐานจำจีมอธิษฐานปฏิญโปอธิษฐานดำใบปรอจงงือดัญญาระระเบียบอธิษฐานมีนชราอันประเภทปัจจัยยังเตระแต่อธิษฐานพระองค์พระเยซูตรงยิงมาแผ่นใดบานบังหันเพลเอายืนเพื่อตามพระองค์หายจีรุยรุยพระองค์ดัดตื่นเอาโกนเสพพระองค์อธิษฐาน ไอ้พระเยซูองค์ตรงพิจารณ์ตรงอธิษฐานเป็นมือหยกเราเปลี่ยนหยกรองลางเต้าพนมรองเต้าไอ้พนมอธิษฐานจังอธิษฐานนี้คือจีชีวิตมวยเราจำบัดสำหรับยื่นเฉเนี่ยชื่อพระเยซูยื่นเต้าแต่อธิษฐานปัจจัยไงนี้สมฤกษ์ปฏิญญาบอดอธิษฐานสำหรับพระจงงื้อหนึ่งดังอะไรดังใบอโกนปองบันยล ตาเนี่ยนาคลาได้ยื่นเตาอธิษฐานให้เนี่ยนาได้ยื่นเหมือนเตาอธิษฐานสำหรับโกนปองได้กวาดดาวนกนงศิกระได้จุ่มเนื้อและขณะใส่เชียมกวาดเหมือนตอนดาวนกนงใส่เชียมอันมันวิญญาณกวาดตอนจุลเอาไว้ได้ขยมดีใจตีสมัชชีสไรพองจึงสำหรับโกนปองได้กวาดเจอธิษฐานเพราะจุ่มเนื้อได้ยังไง นะจิบใส่โกนฟ้าโกนหาวราในชีเมเรียนรุมเล็กเตะนะเมเรียนรุมเล็กดำใบไปคลาสจุนคลาสยังผลิตโอเคจังอธิษฐานนักน้องเปรียกกุมปีปรองบานมึงเรียนยืนถ่านนะเราเป็นนาอาระเวรเรย์เจงปีบุกกลวีอัตนาเตวีเต้าไอตีระหาวสถาน ฉันเวียเต้ามันใช่ไงตีเวียเต้าไอตีระหาวทันหายก็วิ่งเงี้ยบายหมอกวิ่งเคยถ่าเตียนุเวียถ่าเตียนั่นคือรูปเรียงกายระบอบมนุษย์นุตบตายหล่อฉันเวียก็สมรายจัดเวิลหมอกโจลหมอกน้องเตียนั่งปัจจัยเป็นเหมือนเมาในไอตีเวียนังน้อมวิ่งเงี้ยกายกายปรำเปิลดอกหมอก เนื้อจมูกหนึ่งวีเตียนจังรูปเพียบมวยนี้ได้ป้อมมึงเรียนยืงคือยืงเต่าปรองประยัดเมนเทนเราเป็นนายยังอธิษฐานได้ยาระเพราะจมูกยืงเต่าอิจฉาจมหนึ่งฐานเราเป็นนายอาระวีเรจังเรียไอตลอดมาวิ่งดอยซาเวียเคยพเจ้าลมออสอาดมีในฐานรูปเรียงกายมนุษย์ คือเราตัวเตะจังทั่วอย่างไม่ก้มเอารูปเรียงกายหนึ่งเราตัวเตะหรือก็พเจ้าหนึ่งตัวเตะเอาคิดตัวทูลชื่อพระเยซูตัวทูลเปรียบเหมือนบอสสดเยี่ยงมากรุงสันทัดทั่วเชี่ยมจักรเตะทั่วเชี่ยมจักรรูปเรียงกายปีพรุ่งเราไม่เปรียบเหมือนตูถ่าแต่ไอ้มันดังตีหรือไอ้ถ่าไอ้เชี่ยเปรียบวิเฮียในเปรียบเหมือนบอสสด
Nhưng chẳng dân trâu ta nì dây tập rạp nẹ đại chi hời ai quạt tụ tù chừa hời tụ tù bệnh nhìn bỏ sật. Nhưng chẳng xong lúa xua thả ta nẹ nạc lá đại dân trâu ạ tì than bỏ chung ngữ hời nẹ nạc lá đại dân mình trâu ạ tì than bỏ chung ngữ được gọi đại nhà rạp. Rồi bộ côn na để kê mộp ổng piêu niêu xong màu dương ạ tì than cứ dương trâu ạ tì than tiền ọt. Ất miên ca lực lên tì. Ất nẹ na có đôi đài mà rô dương đầm bay ạ tì than. Cứ trâu tay tu nị tì rồi bỏ dương trâu tay ạ tì than ai phụ kì. Pê nà nẹ đọt tì xong nôm po ạ tì than. Dương trâu tay prong pro giáp mần tích, dương trâu tay su nôm mần tích. Vì prô bê na dương ạ tì than ai kì hỏi. Kê ai chú phòl bị bạc. Vì prô kê kron tay mở rô xoay nhô rô kà phì bá. Có phần tay kê ạc bàn đâng phòl phai trong cầu. Chẳng ạ rạ vì ai cho rửa chánh. Hãy vì ai tạ lọc mà vinh hay vì thung. Kê hào sập hiếp. Lửa cầu vì ai thung ngôn. Chương môn tự tiện. Các bọn bàn prô chùm ngư prô. Mà nụ bì kà phân nệch ở bàn chía. Tí mùi bọn bàn đọc chỉ liếc kê chênh vì bệt xáy đá vì bụi bệt xáy đá chỉ tì khổ rong mùi đài bộ phinh tại đầu sẽ kể đầy mình chứa bọn bàn bọn ôi kê bàn chí hái bọn bàn bạp thả công tứ tì khổ rong nâng vinh và sân chỉ tàu vinh à cà rắc trong khổ rối lực tì phí nú viên nâng ai thôn thông ngô chiêng môn tàu tiệt. Môn hai đầy, vì phụ dân tao cần lãnh để miền bạp. Chẳng đầm bây rùi phót bì bạp, rư có rùi phót bì ca chôn màu vinh rồi bỏ vị nhiên để chanh tao nú. Nhưng tao ta kích ấy phót bì cần lãnh để miền bạp. Hay chỉ bì xế, luôn bàn dường ní, tao ta tổ tù lùi vị nhiên bỏ sót chùm nú, ai miền mà chạp tiền. Ôi miên còn lành. Đây là rạ về rỡ tránh. Cứ bất tế hướng sát hỏi. Hãy đối chân hãy dân trao riêng bảo ông một cung sân thất nào cả lành để sát nâng. Đảm bấy ca phía dưỡng cùng ôi miên vị nhiên vì màu chô nâu chỉ mùi. Amen. Chân trong phố bục cùl. Đại quát mình cho bác hơi dưỡng tờ xua thì thàn quát. Vì miên lẹ khả nạ. Cô thả nạ bằng tịch. Mình chẳng dân trâu bởi dô lạp quạt. Đối thamay ní. Nào khá một tìm mình cháy. Quạt nó nẹ tròn rụp. Hãy quạt miên phanh hà sọc của phiệp. Hãy côn phá có ảnh đặt quạt. Hãy có chóng ai phá ạ tì thàn ai. Hãy chỉ ca bớt ở rương ạ tì thàn ní sâu tì. Ả tì thàn ní có miên bị bạc tì. Ok. À vậy để phò bị bạc nó cứ quạt trâu đẳng. Hãy phá có tầng dây cho mùi quạt. Thà nẹ mình và sân chìa khi mà tịch thàn hỏi. Nẹ mình lên ai thôi ca nghĩa chắc bàn tiệt hỏi. Mình này thà lên choan rụp chô rụp chô rụp chênh rụp. Hỏi quát có riêng tí tư đại. Rốt có ạp dô là vây đại phá gồm phong tên này dây pháp quát tí. Hỏi phá con này dây thà và sân chìa là mình xâm ra chất. Ở khi mà tự thàn ấy, khi mà tự thàn ấy, hay bánh hạt sổ cập hiệp nó nâng chi hơi. Có phần tay sổ bề nó, có mình mình ai thơ ca rừng chá bản đại. Mình thì thàn lên cho anh rụp cho rụp tiết hay. Vì vụ à vì nhiên nó về rơi chánh khu nâng đặng mê bố. Hay lên thơ ca nghe nâng cả, hay quạt con dây thà. Quạt nào miền ca nghe tràn trâu thơ là rừng chô là rừng chánh nâng. Hãy phá có đọc luôn chánh mạo. Phần tay con phá quạt ảnh nất. Phụ quạt ở toàn dô thả ca đại dương ảnh tự than pro chủng ngữ. Vì miền ạ thạ pro giao ích nông cao chía. Có phần tay vì miền phò bị bắt mùi đại. Phò bị bắt nú. Vì ai nô mà miền ca cửu thân ạ đọc quạt. Cửu thân ạ giang mệnh. Cứ nó bên hà rạ về rơi chánh quạt chía. Hãy quạt lên miền môn ở cung lên miền cừu nó không khuôn.
cho nó bê để quạt tà lọp tập tiệc vinh. Chẳng ả rạ viên nâng vái lục quạt, ả rạ nâng chô tục nông quạt, thuộc bạp quạt, hai vì miên vị nhiên cài đọc phẩm phân đo ngày nọ. Chẳng đi chì mù là hát đại dương mình trao ở tỷ thàn, ai mà lúc mùi chùm luôn. Có bần tay bà sân chì quạt xâm rạch chết, chưa bà giê xu thuộc bọn chùm mùi tức, nâng ạch ấy tỷ dương ai ở tỷ thàn được quạt bạn. Có bần tay bà sân chì quạt mình chú bác quạt quạt tài mọc, xoay nhu rô. Bần tay quạt mình bán sông luôn ai phong, côn phá đòi xa côn phá ảnh ạch quạt tỷ. Đó, dù là khinh thác quạt mình rô bà chạm cai. Sẽ quạt bị thật lẹ cho. Nhưng quạt mình rôk bà chạm cài nâng. Hãy có sna xong rồi bà tì thàn. Hãy bà đừng hơi thả. Bà sân chỉ kế xong rồi khuôn kế. Bà ọt miên bị bà đi xài tì. Bần tay bà sân chỉ côn bà xong chùm nua. Bà trao tới xu ở bàn mặt chọt ở rừng nâng. Chỉ viên cầm oi miên cả bà tu xa rái rư có miên bánh hà tật ngày cả. Cái đó mới quạt đằng. Chẳng. Nó bên là cái rốt mà rô dương thay lục rũ ơi ở tư thang được trong phòng. Ở đây thì ở tư thang bàn. Ở đây thì rừng nặng. Vẫn tay bà sân chìa mình mên chìa xa mấy luôn. Mà rô dương. Hãy dương tờ rô kê rồi coi dạng ná. Ở miền ca prong bà giặt. Rừng nặng. Ok. Xong nô mũi tiết để ai nhìn dây bàn. Chốc bà sân chỉ dương đa tạm xa dương ạ thư tha nổi kê đôi bà thu lọ bằng riêng vật hạt dịch đây trong nửa. Anh nâng ở đây tỉ, mù là hạt ấy, chú vũ bà ông trung triệp ở vây để dương công phong tại thuở. Ok. Hay dương xua kê tuol. Hay bà kê thắng kê prôm hời. Anh nâng mê này thá dương ai ạ thư tha nổi kê bàn. Vì nà ở tố lục chư ấy ta lục chọn chi ớt. Kê thá chóng, anh nâng mê này thá kê prôm ở dương ạ thư tha nổi hời. Nâng mê thay dân ái dạy thư thà nội kỳ bàn. Có bần tay, ba này dì ní, nì dây chùm phụ bụ côn mùi chùm nuôn đầy kê mặt bàn xâm rạch chết. Hơi nẹ đỏ tây xâm rạch chết chùm nuôn. Ở tiêu hò tại kê khơi mà nó nuôn chư. Hãy nghe thay ba quát nó chư. Nhưng chọn ai ba thư thà nội quát. Nâng bà dạy. Mùa hạt ấy dân trọng bạp kê cho ba. Tí mùi xu thà kê chư bì xu hay nậu. Bà kia toàn chưa tế, bà giác. Bà kia chưa bà hỏi, ọt ấy tế. Bà kia mình toàn chưa tế, kia ai cửa thân nạ. Ai cửa thân nạ đó chỉ vật tiệt. Ai thôn thông ô chừng mụn. Kia ai chót bà canh dường. Nhưng rồi biếp đại dương ạ tự thán. Dương trâu xoay như rốt nền ná đại kê pro mà dương ạ tự thán. Xoa cung. Nhưng dương mình trâu Atithan tepi-tepi te. Oke, jangan rung ni patlop cai rom le thai. Pipruh nopi na rak re ceng vi nang swai ruk pleu ma wing. Ko pantai bakon pro ang kwat srei klien ka phi ba kwat rot ma ro yeung. Mi tha kwat song khem le pre hai. Jang pro ang ka phi kwat ai. Pantai chung puk bukul dai kwat man chabah luah. Ti tử. Hai chúng rung đời nẹ đỏ tây tiên. Nâng cứ mình bàn xa rộp ta bóng nọp hạt tên này bệnh tiên. Ok. Miên mà giang nụ tra tại cô nâng nọ krau mòm nà chả rộ bọc quạt. Chỉ côn quạt bằng cao ớt ấy mà đai prap thắng. Thì thang lại côn xuyên phong chẳng miên ca ăn ở nhát bì mà đai. Nâng ở đây đây. Chẳng chung phu ca thì thang. Ở dương bởi giác bằng tích trong lạc năng. Bà sân chỉ kê mình tuân chư bẻ hai kê pro mà ở dương ạ tự thàn. Ở đây tì. Bà sân chỉ kê mình tuân chư bẻ hai nẹ đỏ tây xâm nôm bố ở dạ tự thàn. Ở dương bởi giác. Mì thà xua bù cô nâng ở chú bà. Bà rạp tên là bà quạt chì kru môn ở cung ấy chung các ai khăn dương ạ dương ạ tự thàn tớ kru kê rốt chánh. Đò kê tập tế kê buông xuông kê sàn bền kê ấy. Ất miên vị nhiên nâng máu. Cái khăn dương bố kê ạch dùl. Cái xe màn thạc quan tập trị bà hỏi. Cái ai thua ca nghe chạc rồi bỏ kê ká. Anh nâng dương trâu tè chê. Prap bà dôl prap kê. Đôi pa bình dôl prap. Mình mà nẹ nâu mình tìm mình chê chân. Thạc bê khi mà thị thàn ỏi hỏi.
Cô lên nào hơi, hãy lên ai cho rút chanh rút ấy tam bơ chất đôi lòng môn tiệt hơi. Ta pro mà xong mà thịt than ớt. Quạt thà quạt tí tử, quạt tí tử. Rô cả thịt than sửa tử, bần tay bê xong mà thịt than ấy rạ rư chanh ớt hơi, bệnh bà bạch ấy. Chẳng mình ai tự chọn rút cho rút tí, ớt ai buông xuống mình ai thua ấy bán tiệt tí. Bởi quạt nào tự chô chất thua hình chấn. Nú dương mình ai. À thịt than ở quạt tí. Bởi rương nó phân tội. Nó phụ cho nông nào thì nụ. Mình mà nét quạt nhiên cầm bọng. Nó cường cầm bọng. Hỡi, quạt mình rốt và chạm cài. Trâu tay rộng đỏ. Vì nhiên. Đại nhiên nâng. Nó, cả là bao cô chú lý nâng. Cường cầm bọng tầng ọt nâng. Hãy bên na dương mình ai còn tại thì than pro chủng ngữ hai ập bạn đành bị nhiên thì chẳng cô na tại đành bị nhiên để rùm rệt quật đại bằng co ở rương miền sọc miền bảy hà sọc phía nưng chẳng nó bên na bị nhiên nó bị rơi chành hải a rô có phía rồi bỏ quật rồi có rô sọc phía rồi bỏ quật nó có bia chia tam lùm đập lùm đầu như thế chẳng ca để dương à thì than dương từ mưa trong nội chẳng hay bởi quan đầu nhiên bởi rây nhiên xá hay dương từ à thì than pro trong ngữ cho bởi quạt chia hải hay bên nào quạt trụ bởi rây quạt nhiên xá rồi bỏ nó tơ lóc mất vậy hay vì ai thốn thô chiên mồn chẳng từ tại cổng chát cương nhiên vị nhiên nhiên đầm bấy bê na chi hái ở chi đại hái rương rương bà rây rương sra nâng cả đó tòa tay bộ cô nâng quát xâm ra chất chôn cá bộ phun xâm ra chất chân nua hái phá lập lại và thọ bà thị than ở côn phá nâu đuôi khách bởi vì hiệu chẳng bộ phun nung quát sna xâm ở phá nâng à thị than hái kà phá thị than nung bộ đây nâng chi hái thu hỏi phần tài xa ai lớn vì thôn chương mụn quạt tập phát rất tài khăn quạt trụ rất tài khăn đời xa mình mến chỉ bắt đây đại xâm ra chất cứ chỉ bắt bốn đại xâm ra chất có phần tài bỏng thua ca ơn bỏng thua ca phần tài xa ai lớn đời xa ơn miên ca mua mụt đạch nha chất vì bộ cô lực luôn ấy vì nhiên nó tập lập màu vĩnh hỏi ca xa hào chiêng lực môn tự tiện chế bà phun được tài kháng, phát rực rực có tài chán. Chẳng ăn miên phá lọ thì. Chẳng ca đầy dân bà này thì thàn áo ấy, cứ chì rương mũi đã ít bà giàu tự tì. Hay nôm ở cổng cổ xa quát, thì lẽ tự khăn ông ẩm bờ báp rất tài thun. Chẳng rôl ớ nẹ nà, đại quát ẩm piêu niêu rô bè. Thà lô cổ ơi, bà, ạ thì thàn được chăm phòng. Chúng phụ bộ cố tiền nối dưỡng ảnh thị thản bản. Phóng nâng ca bì kê. Có bần tay bởi sân chìa nẹ đọt tây xin à xong. Phóng bởi giáp tự. Phụ bởi ai miên phòl bị bạ xong rạp quạt nâng. Ok. Bộ cố một phần này tiết cứ bộ cố bẹp phò nâng rương nhiên. Trâu tại đánh vị nhiên. Nhiên xa, nhiên bà rây, nhiên ấy nâng, nhiên thân nam, nhiên ấy chảnh. Bên nú, bần quạt chia rồi hồn. Ok. Tại tôn là rương Asana. Bên nạ thì thán vì nhiên rơi chảnh. Bần tay quạt trâu rơi Asana quạt chảnh đại. Mình trâu túc Asana nó không tiệt tệ. Chẳng rương nâng trâu thua ở bàn prôm khá này hay chạp rồi hạt. Bên nạ vì nhiên rơi chảnh hái Asana nó không tiệt trâu tay. Đất chào. Ở tục tệ xài đáy xài chạy kết xài ấy cái đó. Trâu tại rớt đột chào. Ta mình chẳng vì rô phá lâu chô vinh. À cả rã. Vì thôn thô chừng mùn thiệt. Miên mà nút chất hà ná để xoay nhớ rô tại ca phía bà. Phần tay mình bàn rơ à sà. Mà nút chất hà ná xoay nhớ rô ca rộng đó. Phần tay mình rơ à sà. Mà nút chất hà ná chọn màn chìa. Rò hốt. Có phần tay kê mình prôm tù tù chư bà hì xu. Mình tù mình prôm thoải khá luôn. Đó là kê chư vinh kê bật tù.
hay dương mình phạm hơi chong chia đách mình nè trâu tới chưa bởi dì xú trâu tới dương bởi ông một cung sinh thật hay kỳ thắng nhóm con tầm mà chia ba này nhóm mình toàn prai chất đi cái chia mên có bàn tay cái chư bình đời xa kỳ mình toàn prai chất nâng ảnh dân tu này tì rồi bỏ dương trâu tới phần dốt prap kỳ trong nội bì xe nâng thật nhóm mà tì than ỏi bàn tay bà sân chỉ chư bình công bà tốt nhóm ấy bộ đời xa bê na bà rạ về rửa tránh vì ai ta lọc màu bình hay là nẹ chư nâng thang nhóm mà chong ai viên màu bình tì nhưng trâu prap thà miên mà siêu bài cứ chiều bởi Giê-xu thơ bọn cho mỗi tức tự bởi vì nhìn bỏ sót nụ viên lên màu vinh tiệt hời. Ở khi nhóm anh ách bỏ bọn chỉ đôn gì ta, khi nhóm chương thuốc nhóm tì. Ở chân khi nhóm xong tố mình ách ạ tì than ao nhẹ bàn tì. Cái này lô ạ cả rạ tì bí về thun thu ngô chương tì mùi. Ní chì rồi biết đại dương trâu chế bình dùl. Công oi rồi ha, công oi bỏ nhạp. Chúng phụ nhẹ đại kê tha. Nhóm lúc rùa tư thang ở khi nhóm phong à tư thang ở kia tàu à đây thì bố bóng cà phía kì hay bố kì sri kliên mình tên à rưu con ở bên nà mà nu kì hào chết đạch xol mình bạch xu nôm ý tì à tư thang ai tàm đoàn tàu nế hay bởi dương tàu rôn nẹ đầy quạt chá chù rìa nế quạt chết phót đằng hàm à tư thang ở quạt thoai khluôn mình mình chỉ bê vì lìa bỏ chùm ngư rồi gọi đánh rạng tế chẳng ở dưỡng đấng sập hiệp ca ở dưỡng dùl chỉ lạc nạng tu tử ok bà sân chỉ dưỡng công phung tại thoai bằng cung bóng nô bê vì hìa hà dưỡng bàn bà kà thà ơn hẹn nà để chứ ai mọc nông bê vì hìa ní nâu cần lại ní đâm bây ở dưỡng bàn ả tì thàn ao hay bà kê pro mau nâng miễn là thắc kỷ bác chất không cả từ than hay chẳng pe nước bạch su nom thì à từ than tại mà đòn tàu ắt ấy thì bị pru dương bàn bọc cá hay kê bàn lứ kê bàn đấng kê bàn smart chất màu chẳng bỏng cà phê kê hay hay bỏng cả cà phê dương đại không cả nghề nữa chẳng dương mình men che tại đại tập pi men che tại từ than tập pi ắt thì dương xoài rốt nẹt đại quát sri clean nông ca pro chung ngư dương xoay rốt nhẹ đại quát chọn chia hơi ở kê nâng kê hào thật smart chất đời luôn anh bê núp ông ca phía kê hơi dương chì ca bứt ná đòi xa dương miên sức đầy sật lanh mê ta cả rà ná dương chê ta chọn ở kê chi hơi đòi chân tớ khư nhẹ nà đại chứ chê ta xong ôi tớ tớ ôi lục rùa tư than ôi tớ tớ ôi pa tư than ôi tớ cơ chí ấy. Hãy kế nó kia toàn dô lệ. Hãy dẫn chế tài bằng khom kế đó chẳng tớ ca ảnh tí thàn bẹp nó vì ai miền ca khu thân ác đó quạt. Vì bố quạt ai màu mến, kế ai chì mến, bần tế ạ cà rạ tì bí ai khá lai chì thungun thungu chương mụn. Chẳng côn bóng tớ tài bóng phải dặn rừng nâng. Ok. Nó bên ai dẫn ảnh tí thàn. Ok. Mùi nế ạ tư than bàn hời. Ở tế hò con anh tâu chỉ krom. Nó, bầy nẹ, bùn nẹ, pram nẹ, đọc nẹ. Con anh trái ca nghe cái nhiệt vừa. Con anh tờ rô mà nẹ mùi. Đàm bè tư than. Mình bác chô ruông đọc nẹ. Mình bác chô ruông pram nẹ rồi có pi nẹ. Ả tư than đánh trả rạ rồi có bọc chung ngư tê. Nó, bà này dây chả rán đoan hời. Bạn thấy con bóng mùi chùm nuôn quạt đôi mình dồn hạ bởi đôi chỉ ca xa mà kì rồi bỏ phụ kì à rạ rơ chanh như chạp hạ bởi đôi chỉ kì dồn khơi tháng dương to tại kinh chá hơn bạn đánh thơ à rạ bởi chạp chanh hỏi phá màn đá bằng riêng chân tỷ tăng bị đá mọc nế chỉ ca bớt bị đá ca con phá quạt nấu thơm ấy phá nòm quạt tộc xa hay ca phá bằng riêng quát ỏi đặt đài lơ đồng bây ở tìm mũi bật cả yên khám ác tìm bí vật hạt sức đầy chùm nửa. Đó bây ná quạt vật hạt sức đầy chùm nửa hói cứ một bạch rôm khá đôi xa màu tê cứ dừng trở lại tự thán mất nẹ mùi đó bà con anh khá đọc nẹ cầm ôi vô đọc nẹ nâng đặt đài lơ mà nụ mà nẹ vì mình cổ thân ảnh chạy
không chấm nóng đọc nhẹ nặng để cái tha cái miên cho bệnh nhân bỏ sạch nặng hai tổ đặt đai lừa mà nu để miên là rải châu nặng riêng để cứu thân nặng cứ không chấm nóng đọc nhẹ nặng à rải sa tăng ai châu không chấm nóng nhưng mà nhẹ pì nhẹ bảy nhẹ bốn nhẹ tám nhẹ dương ở đằng này tôi pru dương ở ban đằng thạch luôn ai nặng miên ai châu ta bực mình nặng ban là tự than đành được ở dục mình nâng một nâng tranh đồng nà nâng ban là tư than ọt ta ban chuộp lộp ọt rưu có dục mình à lại tại xa hai xe món à lại tại mơ con à hạp phía rưu có mơ con chấn rưu có mơ xa ấy tập phía đó là bà lập lãng ế bê xa cả cám bọc hãy tập đặt đai lưu kì hãy ả rạ bê chanh chổ chanh chổ chanh chổ bê ạ prom rơi chanh hãy bê phư bụt hãy con rõ ọt đăng tì chấn tùm lốp a tư than mùi nế a tư than ơi mà nế mình mến chào mà rôm đôi xa màu khuyên xa nụ tê ba mà đai bằng riêng có bốn nâng tê ọt đài tê ok chấn mà nế a tư than bàn hỏi nó không bè gồm bì dường có ọt miên ca này dây rương a tư than khi chả ra nhẹ đại. À tư than chạc bình tặng, à tư than bật tiền bổ. Mên khi chả ra nhẹ mẹn. Vẫn ta à tư than bỏ chùm ngư. Ất tê. Trong bộ quần anh khi bì nhẹ, mà nhẹ thơ mà nhẹ ọt thơ tê. Ok. Rạc công bì kịch cả. Ta ra bà xa ra nằm anh tê. Để công ty kê ká trong phục bầy chủ tí hò mùi. Nó bê là tí than về liêm mong bầy rồi xuyên nụ bê trọc nâng dù hàn. Mà nụ bì nè, bê trọc hay nâng dù hàn. Làng tập khăn ông bê về hìa chì mùi khní rìa nâu mọt thuyê bê về hìa đại hào thà thuyê lùm ó nụ miên mà nụ mà nè. Đại khuân bì gom nát kê tay anh tế. Sa anh quạt mọ đạn nâu tì nụ rò tẻ thang ai đầm bầy ở bàn sống tiền. Chấm phu nè rò khní rìa. Đại chô tự khăn ông bè vì hìa. Tại quạt khơi anh bè trọng nâng dù hàn mà nụ bì nè. Công phong tại đá chô tự khăn ông bè vì hìa nụ quạt xong tiền. Tại bè trọng prôm tiền dù hàn có xong lăng mơ tự quạt bạp thà. Chô mơ mà dơ ngày nè. Nè. Quạt có xa đạp tám đòi sẵn khâm tha nâng ba nè vầy khá. Tại bè trọng nì dây thà. Nè nà nè nì dây. Bè trọng. Dù hàn. Quát chô mơ. Quát chô mơ. Nhưng chẳng bê trông này dây thả. Ai bạ nâng miếc trong khuyên tế. Tại rồi bỏ đại khuyên miếng trong nâng áo đó nè. Cứ đòi xa niêm bà Giê-xu kri bì sọc nà giả rết chô kào. Láng đà tờ chọc. Nẹ nà nẹ thị thàn. Nẹ nà nẹ thay anh thùm nế. Bê trông. Chẳng dù hàn mến thà. Mới êm tích mấy nhóm đại đại lư đại. Ở chạp chìa. Ất tế. Chẳng mà nụ mà nẹ cực cực. Phải vì nhiên bỏ sắp tầm mùi tì. Mình bạch cái này chả ơn tì. Ok. Nhi chị ưu tì hò mùi cùng rù mùi. Chẳng bởi Petro quát ở thịt hàn. Nhu hàn quát nấu sinh nghiệm quát mở sắp hiệp cả. Amen. Chẳng. Hết ấy chẳng bạch đặt đầy cái này chả ơn nẹ. Ta còn ai sáng sáy. Bạn chỉ nôm cái này chả ơn nẹ đặt đầy lớn. Ta còn anh xong say, tha mình chia bằng nôm khi nếp rút đầy, khi nếp đạt đầy lơ mà nụ nâng. Đầm bây ở kê chạp chia. Bà còn anh xong say không, à thị thàn, vì rúa. Bên bên ai dân xong say, dân ở ban phô tì. Sẽ cái đây chùm nước ở nâu nâng đáy bởi dân xong say hay. Chắc anh miên phát sinh tập hiệp tì. Amen. Chẳng xô mê ta ăn vọt ta mà vấy đại bỏ mừng riêng dường. Chẳng bởi bị trốn, à thị thán, nhu hán, quạt nó khó mở, quạt nó sinh nghiệm. Vẫn tới à thị thán, bỏ tiên bộ, chạy trên tăng, chăm dìm,
nó sầm rập bị cả cam sầm rập ấy cái đòi át thức than trả nợ bạn rồi chia về với lia protein bổ hay còn anh su tham nợ bạn on việc ban có phần tai nó bên át thức than pro chủng ngữ đây nhà rã vì khó rương vì pro bình nhiên vì ai sai như rô chủng nói sau rồi bỏ bộ cố ai chỗ chỉnh chỗ chỉnh chẳng nó bên nào pro on đây nhà rã rong đọ kê chảnh ngây kê chánh pí nẹ đài là mình chưa đầm bay cầm áo vị nhiên nâng chô từ nẹ đài là mình chưa còn đây nó chăm pí côn sầy mà nè đài slap hai bóng thạch định lụa tệ hai miền phụ sầy mà mai có dung sao cái dân tạo hai bóng đánh kê chảnh chảnh tạc rào tạc hai pê trọc đôi khi nẹ đài bây nào quạt khơi dập hiệp cả nó quạt ăn được vuột à vậy để bây giờ ban mừng liền quạt quạt thắt chân tất cả tự rồi nhé hãy nói bây nào mà nước đại ắt chưa chân tự chấn phật có chấp đại niệm côn sợi ở chỗ cầu lạng hãy niệm cầu cầu lạng mẹ chấn dương trâu đỉnh dương trâu nhẹ bộ côn nụ đầm bay ở miền phía nghi sưu không cả thì thản chẳng bởi nẹ mình chưa nấu cháu mà rôm nhưng mà chúng ta thích thang này hát thế vì bố bị khó à quay đẹp ao mừng riêng dương ta hay chẳng thà túc ấy cô nắng cho mùi nâng chồng túc ấy mà nẹ nít cho mùi nâng chồng bàn hãy nẹ đã tây đã chưa chẳng thật hãy nẹ đây chưa nó chết chết nâng mà chúng ta đã đai lư thế bởi mà nữ mà nẹ thua ca nghỉa nẹ đã tây nơi xìm chàm mơ chùi túc cổ ấy chẳng tạo bởi kê đua kê ấy vô quần sai, vô khnau, vô phui bởi kê cái út ấy vô thong, vô thung sầm ram, vô ấy ở kê cái út đặt cô nãy bởi giặt bởi ná, cô nãy đánh nhả rạ bởi chùm ngữ, cô nãy nôm khí nê chả ơn tự bởi giặt tự tuôn bị nhiên nụ bỏ kê thì mỗi bên ná, cô nãy tự khí nê chả ơn, cô nãy sang sai bạch thế vì tàu mình này anh nhầm tàu từ chui vì pro khnề chán vì chập chìa chẳng sáng sai sáng sai cứ ắt chìa tiền hãy thôi ní khó vì pre bản tu tiền khó vì pan ca pre tiền chẳng thôi đòi ắt ban phao tiền bên này chẳng thôi khó vì pre bản tu miền này thạp bạc bên này chẳng thôi đòi sáng sai miền này thạp bạc chẳng miền tập phao là cọ tập lọp màu tím, hoặc là cọ nú cứ từ tuôn bị nhiên đại côn anh đã đại lớn này, bậc kim hà rí côn anh ai từ tuôn mà hà rí, bậc kim miền ả rạ chỗ côn anh ai từ tuôn ả rạ chỗ, rứa cọ bờ sân chia ả rạ mình chỗ tế bị nhiên xem xét ai chỗ, dùng từ tam hôm nay này bị nhiên đại côn anh đã đại lớn, cá đại đã đại lớn miền kêu thất nạn nà côn mình khơi cái đạn đáy hà dương stu hê ta đạn đáy đá bà con anh mình chấp bát luo thạc luôn anh miền bờ hình nhiên bỏ sọt bà luôn anh mình chấp bát luo thạc luôn anh mình tuôn trâm trâu cho mùi nồng bờ hãy con anh stu hê ta ở từ than ở kế cái lô bình nhiên này nấu không luôn pran con anh những châu tập kế nè chẳng ở miền ca tổ tua squal ti sầm squal mình men che thật vơ thì ở đằng khnạp mình men che thật vơ thì chỉ cá bớt cá để chia cá để rộng đỏ cứ tam buồn rộp hết nè chia đòi niếm bệ sụ chia đòi bệ chế đá chia đòi sẽ đầy dùng nữa chia đòi bạc quân đỏ cha nè, mê ta cả rõ nà rõ bọc bè. Chẳng con anh thua lọc thua mà đoàn bị đoàn, con anh khơi thạc kì chìa. Chẳng con anh không thua rừng nâng tỏ tổ tiên. Con anh thạc ấy bọn anh chạy tọp. Chúng ta, môn nâng đầy kì chạy tọp cứ mê ta cả rõ nà rõ bọc bè tê, để bọn anh nật tê bằng kì chìa. Chúng ta đòi xa ấy, đòi xa niêm bè Giê-xu, bàn bạc bọc kì chìa. Chẳng là rõ biếp đầy con anh thua, vì bạn nào bạn này chẳng là tập hóa
ọt bàn đôi khi nhiệt tệ. Chẳng bởi con anh riêng thua trâu đà trâu, tí mùi con anh ca bìa khuôn anh, tí bí ca bìa kì. Nhưng cô nà tệ đăng khuôn dường, ta khi nhóm trâu đã đại lời kế được ọt. Ta khi nhóm nì, bàn bởi phật ấy khóc, ta khi nhóm miên vĩ nhiên ấy ọt. Ta khi nhóm bàn xả hai xa môn ọt môn nâng đã đại lời kế. Và giác khuôn thế nào nè? Nghĩa đó tây ruộng ca nghĩa cái ọt đăng dường. Bạn ta dưỡng cua tại đăng khuôn ảnh. Ta bán ở thị than rộng đó hơi được nữ. Ta bán đánh ở rã hơi được nữ. Ta dưỡng nó chọc chuôn cho mùi nông bè hơi được nữ. Vì bố này khá thơ ai tại lò mớ. Này khá thơ đời xa chân nặng bái. Này khá chết tại thơ đồng bày ổng nốt. Ok. Chẳng cua nát tế. Mơ khuôn ảnh ở bàn cho bà lọt sân. Hãy bên nát tâu chỉ khổng, phá bạp tiệt. Trái ca nghiêng nghiệt thơ. Bên nát kê mà rồ dường, mình đi thác kê pro mà dường ảnh thị thàn hơi. Ảnh thị thàn rồi kê tâu ở đây tì. Bà sân chỉ dường chụp bà tiết ở trái đòn. Bà sân chỉ kê chùm rung, rồi bà phun chùm rung ở đây ảnh thị thàn chân. Lớt tập hóa trong bình chóp mình là ổ tì. Lúc ra tại phát đây nâng xâm ra chất ở khuôn anh. Ok. Chẳng ca đầy dương à tí than. Hai mà nu, mình ba chất mà rồi phía rồi. Vì miên ca khuôn thân hạ xâm ra bụi cổ nâng. Dọc bê vì liếp vì dốt bạp kia ở chỗ bá. Bà kê pháp đô cầm nết kê pro mà dương à tí than. Bê nu chạm dương à tí than. Và sân chí kê mình pháp đô cùng nửa tế kê toàn mình toàn cho bác sĩ kê hào sơ sơ ná. Ông lê kê hào sô sô, mà dân hào sơ sơ. Ok. Bên nút có mặt thịt hàn ấy, đa chanh một bình màu. Ok. Chẳng mê riêng ní bà này dây, dây tao du hời, bà này dây tăng bị đàm, ta ca chập đồng bồn mà lê. Tặng bị ban ở Canada bằng riêng sơ nơi cho non nung lẻ hai mà đòn ní có pa bằng riêng rụp bìp chẳng đài có phần tay pa mình bằng riêng ở khai chẳng đạt đầy thì phần tay pa này dây tham mình nét cứ khrup khoản hơi. Ok mình ban này dây tháo toàn tại khi trả nét pru đầy khi này ra bị chập chanh bà ra bị chập chanh bà mềm thế mình mềm thế. Phá khơi nâu bật tê hay xên hay kê nâu khăn nông nị cài hay phá gọt thuộc nâu khăn nông nị cài. Phá thuộc khơi kẻ tư than bỏ chùm ngư đài nịa bàm nẹ đọp nẹ phầy nẹ hay sát tả nẹ chát tùm ấy à tư than. Bà Yêu-hô-va ơi chúi phía bà quả đại bàn chìa. Bà Yêu-hô-va ơi xôn bà ông bỏ hồi quạt chìa phong à nạch quạt phong. Phá bàn khơi bàn dô lô bàn đằng rương lần. Và chúng phố con pha để quạt đa nó không ổng nai, đa không bị nhiên. Mùi nẹ, khrup khruan. Kể ai chia nó không niếm, chia không bởi chế sát đá, chia nó không sức đầy chùm nửa. Hay chia nó, ta mà điện mê ta cả rạng nà. Ta mà nẹ anh cứ khrup khruan hay. Hay nó không bởi công phí, mình đá là miên nẹ nà, nìa chả nà tư than ôi đạc. Anh tư than, ôi kì chia đòi xa nìa chả nụ tế, anh miên tế. Ok. Nè khá là thiết kỳ thà, cụ thông thông mà nè anh cứ ông này nó quạt cụ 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 này nhóm tu tài nâng đòi nhóm khá nha chá mà nhóm tư than thấy bởi cái chạp chìa. Ờ tì, mình bên đôi chân học tì. Miền mà nè tiết, quạt này dây tham mệnh. Và thà, ba, trâu tạ tư than ở côn khá nhóm rõ thế ngay nè. Ai mù lại đây rõ thế ngay. Hãy bác có bác quả thả ở tì, ở tư than mà đón, chỉ cả sạch, hãy sẵn khấm, chưa chế, thả nâng ban đôi bóng non tử, thả nâng chia, bật bạc quả tử. Hãy bởi dưng, thằng ngày này nhà tư than này quả, sẽ ai nhà tư than này quả tiết, thằng sẽ ai tư than này quả tiết. Nú mà mình sẽ đây trong nửa tế. Cứ sẽ đây xong xảy, hãy bởi xong xảy hãy bạp, bởi bạp ọt chia tì. Cảm ơn bà nó cần ở đó.
miền lục rùa cùng viên mùi quạt ban bỏ bớt bạp ra vai quạt đuôi bị ca lực đây lực tiền quạt ban sa hai sman chỉ mùi nè rùm cà nghĩa tại mà đong thì vận tải ra vai vì pru quạt ăn miên ông này hay đã quạt chữ để tế quạt call peno pa live video quạt call mà rồi quạt ao pa chuột thịt than hay pa đầm rong quạt thà tụ bây chỉ dưỡng đi là cái tết cả đời cho nên xa đồng cao và đón chai chai bây mình tu tử dương chỉ cứu cùng viên là bình tăng dương ông bơ khó rùm lôn rồi bỏ dương và đón bán ọt tốt ảo bần tay dương trâu tới chạp vô ca nghe đại bà đón bán bà bỏ dương thuơ cứ cứu cùng viên đó là sai lang tiết quát khó tổ rô côn bà ni sai tiết khó tổ rô côn bà nó sất tổ côn bà thằng ọ quát miên friend cho mỗi côn bà thằng ọ hai con phá thuộc anh thích thang lời quạt sân tật ngọt nha mình chẳng quạt bàn sẽ đáp ở vầy để phá phạp quạt quạt xoay nhớ rô ca thích thang cực trọ cực trung đam bay dôn khơi thả ô kê thích thang kia trả nẹ chìa hai con phá khá quạt thang phá anh thích thang bà thay em thôi phá bà cực mở nhóm đôi việc sao chứ nè tôi chỉnh chạy mình tôi thà còn anh đẹp chìa ba được gặp đẹp đẹp chìa ba cứ bảo ông tê đẹp chìa ba mình chẳng còn anh sao ấy còn anh miễn ở từ pol chìa ba kế rồi gặp đẹp đẹp chìa ba kế và anh chui vào thai mở và anh vào thai mở tôi thà ba đại bằng riêng nã vào thai mở đẹp bình nhiên bỏ sợ nó không luôn phản của anh cứ cướp cuốn không cả prói kế chi hay sẽ cái đây chừng nửa bỏ của anh cướp cuốn prói kế chi hay niệm pre Giêsu cướp cuốn ở kế chi hay ai chẳng miễn ai bàn thay em miễn thế hãy miễn thế con pa thế để quạt vô ạt cầm bằng để pa bằng riêng thọ dưỡng ai tâu prói chừng ngư ban dưỡng miễn ẩm nay hãy phá bạp hay thả miên tập phá tế để bằng riêng. Vì bố, không ai dưỡng ổn mênh khu nà bằng riêng thế. Ổn mênh. Hãy ổn đăng ổn nát luôn ảnh thế. Nó bê nà phá nử dây. Cái thai dưỡng ổn. Bê nà dưỡng nử dây. Nên là cái thai tăng luôn ảnh đồ thông trường bệ hữu có ổn nuôn. Ất thế. Phá bằng riêng ní. Ao dương đang ẩm nát luôn ảnh. Mình đã ưu thế. Phải ông bán ao ấy khá mở dưỡng. Thì xong qua tình ổn ý nâng tam ổn này nát đầy chưa. Hãy phá xô thạc con anh chưa nào. Thạc chống chưa hỏi. Bởi chưa bật hát sức đây trong nửa con anh tớ. Kê chia rồi có kê mình chia. Cứ bệnh thế ta. Mình bên con anh nà. Con anh khoan ta đạt đầy lỡ. Á thị than ở kê ta. Vật hát sức đây trong nửa nâng tớ. Hãy nè khá tiết nè Christian nâng ảnh để quản dây thả. Cả để bỏ chìa nú. Cứ mình mến chùm nón dương ní tê. Cứ chùm nón phụ sở vệ nó. Ây chốc bệnh bằng tù. Ta xâm rạp chùm nón phụ sở vệ. Rứ có chùm nón dương ní. Bất sân chìa bệnh bằng tù ní xâm rạp chùm nón phụ sở vệ. An thử ấy chứ. An bệnh khổng phí thử ấy. Cả anh bệnh khổng phí miên chì vượt ọc cả chì nếch. Trang bệnh bằng tù bằng thật thê ra hốt ạ. Rù rù vớt. Mình đầm lại ở cả chân ích mùi khá biết mùi bằng chơi của mình bạch đá. Ta bệnh bằng tù. Nì dây tao càng phụ sở vẹn. Tại bà nó rồi còn một càng dương đại. Cứ nẹ Christian đôi khí nương ảnh. Để quạt vài bà ha nẹ đẹp đào bà chung ngữ đại nhà ra. Hay khó mùi nà. Đại bà thà. Có mọi anh tao bà chung ngữ kê ở sao. Cũng ai anh ăn thịt than ở kia ở sao. Cũng ai anh đánh ở ra ở sao. Bọn ở dưỡng thư tam bà ổng. Bọn dưỡng mọc hẳn đấy. Thôi chứ cũng rù. Bà vô vệ đá lớp múc bà rì cho bà ta. Lớp niêm lỡ tiếng niêm. Ôi thôi chứ bọn cho bọn này dưỡng rụp kia. Chẳng dưỡng vô bà Giê-xu thôi chứ cũng rù. Đá tạm, thư tạm. Vất hát sức ở đây trong nửa, phó trong ngữ. Đánh ả rạng.
Ông này nà để mình tự tu bởi chế sát đà bởi ông. Bởi ông ở dưỡng đau chanh bởi chế. Ông này nà để mình tự tu sủa là cả bởi ổi chìa. Dưỡng đau chanh bởi chế dưỡng công chú lúc nìa. Đôi ba bằng riêng chẳng. Bởi kế xu nôm khăn ông kà rà nây chong chết chong đăng dưỡng bạp. Bởi kế chanh bởi chá dưỡng. Sống tôi bỏ nhầm vô khánh tháp bỏng anh chế hơi. Chẳng khi ông ọt to nâng bóng tì. Sống bỏ ông tiên bố. Chôm riêng liền. Bởi bán bởi giao ấy tớ để dân to tàng khả niệm. Chọn đừng chế, chọn đừng chánh. Ất thế, dân trâu tài chưa bẻ, dạng mách, dân chưa dạng đồ chân học tớ. Hai dân bòm ra ở ca nghiệp bẻ dạng mách, bòm ra ở dạng nốt tớ. Bởi khăn ông bẻ về hiền nụ, mình chế phía xa đọt tế. Có Ất tớ, với tớ ấy. Bởi mình chế bỏ chung ngư, hay có Ất tớ, hay tớ ấy. Chai chai bình tâm tu thoa mà đá, chứ riêng thoa mà đá tử. Bọn ta tục ở kia nè chai bỏ chùm ngữ. Kỳ thuớ hay công rì khốn kì. Nhưng chưa bởi Giê-xu thay dàng mạch. Thuớ ta mà vấy. Đại bọn bạc xâm lãnh tử. Hay dương có đôi kia nè đá. Đại dương chai bỏ chùm ngữ. Chai đại nhà rã chô lạc còn bản nú. Có dương mình trâu tâu bằng tiếp kế đá. Đôi ba bê nà kì hào tử. Ba mình bàn bằng tiếp kế tế. Cứ ba miên tài lược đôi vị thi liên bảo ông chắc chẳng. Kỳ thọ thua đòi mình xong rống ba này dây thả. À trâm trâu tiền. Mình ai vô tức xả rố. Mình ai vô nung một thua tế. Trâu tài phòl phái tổng bèng bài chú. Mà rồi phía rối. Hai nông băng ở đầm bài. Chẳng bảo bọn phụ ôn thư mách thua tấu rương bọn phụ ôn tiền. Bạn tay bảo ông chồng thua. Trâu tài bàn trâm trâu bằng chồng thua. Hãy nhóm bạp thả lời khói về tớ, nhóm nâng riêng chóng vị thi nâng ơi, bọn phụ ôn mượn. Tớ, vậy tớ để thả trầm trâu. Nhưng một bát mình tiếp kì nè. Nhưng lực bạc mình tu khó cầm pi, đâm bầy một, nì dây em bầy kì dùl. Nhưng một bát mình tiếp kì tiền. Chẳng ở vậy để dường chết, dường bạp kì, đòi, sụp hiếp riêng xa, thầm yên ông nuốt, Amen. Ok. Ca bỏ chìa. Trâu tài chìa. Ok. Bởi cái mình chìa cùng dung. Xua thà kì chìa đòi xài. Bỏ ông chìa bảo kì. Rư con mình chìa bảo kì. Rương kì cho mùi nụng bệnh tu này tì dớn. Đã đầy lời kì. Tập bản năng anh. Rồi có ạ tích thang được nông niếm. Rồi chế sát đá sẽ kể đầy chùm nưa mẹ ta có ná dương pháp kì tự. Cùng dung. Nhưng sát đáy ná để ọt chìa. Mùa hai đây sát đáy dương nẹp chìa bá lẻ. Ất tì. Bởi hẹn nẹp chìa bá. Chẳng cùng vô rương nước mà đạc luôn. Nhưng chỉ nẹ tớ bòm pinh càng nghìa. Bọn ở dương chanh tớ. Bọn chùm ngứ. Ok, bóng màn bạp thả mà nụ sạp ở ruốc, mà nụ chư ở chìa. Ôi đạt đại lời kế, ôi kê bản chìa, nế vấy đại bóng màn bạp dường. Hay bóng bạp dường chìa bì xét. Ôi nè nà đại chứa trâu tài thư bôn cho mùi tức ở kì. Hay bóng riêng kì tạm kỳ. Thư bôn cho mùi tức nụ cư nâu khăn niêm bệ dì xu. Cứ cho bà luôn nà. Ok. Nẹ na tiết để dân mình trâu à thị thàn. Nẹ đẹp rõ mình phía bàl. Bụi dẹ. Bụi hybrid. Bẹ cần đàl mà nu. Bẹ cần đàl yuan. Bẹ cần đàl mà nu. Bẹ cần đàl vĩ nhiên. Có nẹ à thị thàn mới có ọt chịt đây. Rõ dân mọc phản đấy xâm rạp mà nu lột. Bụi đã đâm. Mình mến bụi dễ. Mình mến bụi hybrid. Bẹc cần đà mà nú. Bẹc cần đà về nhiên nú tê. Rõng dương mọc hành đấy. Xâm rạp bụi Adam. Dương chỉ bụi bré. Dương trâu tài nô cô bré. Hay bụi chìa bà. Chẳng miền mà nú mùi chùm nún. Anh thức than dương mấy cái ọt chìa đài. Mình mến đòi xa trông mình bụi cái. Còn
có mình men đòi sai dương khoa sĩ đây chùm nửa. Nó bên á, cô này thích thát bầy đòn. Kế ọt chìa. Cô này thay anh tùm nìa tử, nhông chữ thá bà rõng bà quạt hại. Bác đó là tì hò mùi. Cào phà tập phần tốt, miền mà nẹ quạt thlọng. Ở dụng của mùi chân nằm, và sẽ đập hạt cà tớ và chữ tham miền bị nhiên rung rực quạt. Ba tư thân là quạt bay đòn buôn đòn. Hãy ba thay anh tùm nia sắp cục. Quạt nào tay mình lử. Su thật ba tôi chết ẩn. Ất tì. Ba khăn ấy ẩn. Ất tì. Hãy su thật hai ấy kê mình chia. Ất đằng. Đòi xa kê khoa sức đầy chùm nứa mến chăng tì. Đói xa niêm bà ông mình ở chá, mên chăng tê. Mên rương mùi chùm nuốn, đá dương mình đẳng. Hơi dương tâu này dây thả mạch. Bên ai dương ở đẳng, dương còn thay anh tùm nề thả. Nhóm chưa thả, bà dì xú bàn bró ở quát chì hơi. Xôm bà ông bà tiền bộ. Mên nẹ khá, đại bà từ thán kê ớt chìa. Hơi dương thua mạch. Dũng? No. Hát thị. Né? À lâu pháp đó là tì hò mùi tiết. Nếu bây ná hào ra thùm thùm. Ok. Mình mình nè cầm phông tài chư trong cành đà là thân nòn. Né? Cảm có cò. Bọt đài phật. Trong cành đà là. Ok. Cầm phông tài chọc. Mẹn tên. Bọn mình bây giờ mà tù thà. Chi à? Nông bà niêm bà Yeshua. Ok. Vì mà đang hát ấy tao chỉ chọc. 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 Chẳng. Cô này bàn lứ. Ní hà vây để cái hào thà. Cả thay anh tùm ní ấy nôm xa. Vì bà ta đòi cô này. Cô này lứ, cô này tùm tùa, cô này chìa. Ok. Ok. Bác đó là tì hò mùi tiết. Đôi tí bí dô xua. Nói lâu quạt sạp hơi, dừng đằng hơi, quạt bàn xâm rạ hơi. Bạn thấy bây giờ quạt tàu, còn lại ní mùi ní mùi. Quạt chùa start, hơi mà nú, rộp mơn, rộp xài nẹ. Một chùa quạt, đầm bấy ở bàn chìa, đầm bấy sạp bè mần tú, phong, đầm bấy ở bàn chìa phong. Hãy phá xu của này, nông chùm náu mà nú rộp xài nẹ. Ta miên phẩm màn nét để chia. Đọc nét. Hà nét, hà sập nét, học sập nét. Nhưng chắc mình ban chia từng ọt thì. Mù là hẹt ấy. Ốt đằng. Đói xa kê khoa sức ở đây chùm nữa. Đôi chìa mình mềm tì. Đói xa ọt miên bà kê xa đá. Thế quá chì hào ra ta. Thì bì xa xoá. Nhưng chắc nó bê nà. Mà nữ ọt chìa, cũng ọt đặt nó không chất thạc lùa nóng miên bành hại đắng bằng khi mà tự thân ở kia mình chìa. Mình chẳng tì, ná, cũng vô cái rương nóng mà đặt nóng lùa. Cũng vô rương chẳng mà đặt nóng lùa. Amen. Chẳng đôi tì bì rơ xua quạt chìa hào ra, quạt chìa thông chìa kì phòng. Ôm nay, quạt miên côn sạch ra nó rộp tăng ba nít ai. Để quạt tàu sai đồng năng lo tàu bật tên mùi này mùi miền mà nụ tràn. Để rạ rơ chanh, để kê chia. Xua thật thằng ọc nế, ớt thì. Miền tàu mùi chùm nuôn tôi tế. Để kê bàn tàu tùa ca rộng đỏ, hay chia. Nhưng chẳng dương đôi khi nịa đài. Nhưng có mình sẵn khâm thà mùi rôi phía rôi nâng tàu tùa phòl phai chia mùi rôi phía rôi đài. Đói xa dương ọt đăng thạc kê nâng chìa mà nụ phụ hệt ấy. Kê miên ả rạc ấy. Kê miên ổng nạch ấy. Hai đây bà rong mình phía bà là kì. Nhưng chẳng rương đại dương mình đăng. Dương thoa dương mình đăng. Vẫn ta ở đây đại dương ai thua tạo ban đã mây chùi kì. Dương thay anh thùm nì đòi vết chìa miên.
thạc nhóm chưa tha bà ông rụng đọc quạt hại. Nhưng chẳng cũng ôi dốt rương rào đại dân tòa thì tha nổi kế kì ọt chía hay dân mà mơ cái lụt này. Thì mới chết nhóm lượng muốn đại chia lớn mày ọt chia chứ. Tuy bố mình mên dân chỉ nẹ thôi tê. Công vô rương nước mà đại luôn. Hay là rương ả tư than khi nê cha ra nẹ nâng cật đòi. Số thạc của anh khi nê cha ra nẹ nâng đại tư than nổi kế kì chi ấy. Rồi con nẹ khác kì sau xịt đầy chùm nước cái lúc đây tòa đại đại. Ta đã tới nó cứ nôm tới vì nhiên chô tụi không luôn tế. Chẳng ngọt ban chùm nânh ấy tế. Rướng đã đầy lơ mùi tiện. Côn bỏng, côn ánh chỉ côn phà. Hỡi. Ba chìa, tớ tụi tui bình tặng vì nẹ đọt tế. Rứa có ai nẹ đọt tế à tì thàn ai. Kế đã đầy lơ côn ánh. Miên rương cửa thân ạ cả lợi. Tí mũi của nó đang thay vì nhiên kế miền này thì. Hãy kì hiên đã đầy lời của nó, hay của nó pro mà kì đã đầy lỡ. Chẳng bật sân chìa bộ cô nụ, quạt miền vì nhiên. À ra à sao, chứ rồi có vì nhiên một lòng. Rồi có vì nhiên, đại thua tục biệt biển. Bên nào kì đã đầy lời của nó tổ tù vì nhiên nụ. Chẳng từng nẹ đã đầy lỡ, hay từng nẹ ao kế đã đầy lỡ. Ôi miên ca prong prayat tầng xoan khang. Đôi con ái môn tơ ở tư than ở kì. Trâu tà tư than khuôn ái sân. Bọc xùm an, ọt tô. Bọn tiếp khuôn. Môn nâng dưỡng tơ ở tư than đã đầy ở kì. Hai nẹ đài lờ, ôi đã đầy lờ. Đôi con pa nó khám tiêu miên chế. Ôi chọc pa tớ quật. Chọn ôi pa đã đầy lờ. Pro quật đăng thá. Ba chỉ ở phục thàn vì nhiên hay về hào ra đã đại lớ. Miên bật sật tập hiệp, miên ẩm nài. Nâng ai chui, xùm ruồn, chỉ vượt quạt. Chẳng quạt, tùm lọp thử. Hãy ba có thử tử. Vẫn tay bật sân chỉ quạt, chua mà nút đại mình sqal. Hai ở kế đã đại lớ. Cứ rút thật nạ. Vì bố con anh mơ vì nhiên kê mình khơi. Chúng các con anh còn tại school, hai mươi tấu cửi ọt chả. Phần thái dương ọt đấng thả, kê miền vì nhiên ấy. Thấy nhé. Phần thái bật sân chỉ quạt miền bình chỉ bật dạy sá với ọt miền ấy cửu thân ạ tì. Phần nọ ấy. Né. Bật con anh, chọn bàn bình tăng pi nẹ đọt tì, tớ tu dụ bàn ta. Mình mên ọt bàn tế, phê na con anh lược đại tớ tu, kê đạc đại lớ, con anh thì dây thá. Nhóm tự tu là vấy đại mọc vì Phật Giê-xu. Nào bể nú. Mình nhìn em xin tiết màn ánh mọc bà lòng bàn tê. Rồi con ánh tự tu là vấy đại mọc vì Phật tê. Chẳng pa bằng riêng. Con ánh dục tàu ăn ở vót, dục tàu Phật hạt. Công ao chạy thạc nhóm tự tu, nhóm tự tu. Thôi tự tu xây. Chẳng ao dân bà giạt. Bà pa hay nâng côn vì ọt ấy tê. Vẫn tới bởi phát nẹp xinh của anh trong bàn bộ bị quát. Ôi miền ca prong prayat. Hãy dừng trâu chạy như dây thạc nhóm tựa tu bộ bị prea. Nhóm tựa tu là vây đại mọc bị prea. Bên hào ra như dây, hào ra tích hàn của anh thạc nhóm tựa tu. Còn anh đừng ấy, nếu không bị hi rõt ngày này, chỉ phải xây nó bởi tới Campuchia dường. Mình côn bà ông, còn tài lưu thì, có ở đây bàn ấy sao? Chẳng quát, bà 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 rừng mùi, hay bà này dây tiệt, át công bằng, ok? Côn bà ông khác có tàu bà về hìa, hay cừu cũng biết rồi có nẹ đầy miên ông nai chai chai, quát còn tài lưu thì, chẳng rồi bà nó có ở đây bàn tổ tu thì, chẳng quát lưu hái quát tháng quát chè hay, phần tay màn bàn bà màn máu phát lịch bạch hay. Chẳng có bạn tự tù lì. Chẳng đâu bê na rồi bỏ lỡ. Phá bằng riêng con bà ao chết. Tự tù lì. Thả à mên con tự tù lì. Chọ dô bà bố. Cứ mê này thà nó bê na bà thay anh ấy. Đôi bà này dây thà. Chẳng nằm ní. Con ai nâng rùi phát bồng nol. Con ai thắc nhông tự tù lì. Anh nâng lỡ khởi nhé. Anh chết chọ anh chẳng. Rư có con ai này dây thà. Ca để thay anh tùm ní. Cứ xâm rạp khởi nhông.
chẳng khi ông tự tu, chẳng bên nào con anh tự tu, con anh tạo đa nó không xịt đây chùm nửa nè, miền này tham mạch, bà thay anh chùm nửa thạc khai đọc ní, con anh rủi bóng nó lại con, chẳng con anh tạo thì chứa, lỡ, ca để thay anh chùm nửa nâng xâm rạp con anh thạc nhóm, chưa thả, à vây đài hào ra nỉ giấy, à vây đài bà ông miền bà tu ta mà dạ hào ra, cứ xâm rạp khá nhóm. Hãy bên nào con anh lưu xâm lên hào ra, con anh trâu dốt xâm lên nó mà đạn nó khá nông chất. Vì bố chìa rồi bỏ đài vệ trở biển, đạn nó khá nông chất, hai con anh đa nó khá nông chùm nửa nâng, thạc nhóm nâng rụi bóng đòn mền, nó khai đọc nâng. Thấy nhé? Nhưng nó bên nào con anh đạn bèo mần tu nó khá nông chất, thạc nhóm chưa. Bên nút con anh nâng bàn từ tu Paul, bạn ta bật sân chơi của này còn tài lư hay sắp đạp ở bàn ấy tí đại còn anh lư ở bàn ấy tí lưu tra tài còn anh vô một chưa chuyện nó không chật cá pro chia đôi khi này bên nào còn anh tờ thì thả nổi kế đầm bầy miền sạt tiếp còn anh tờ chưa thả chia mền nâng bàn đối sòng khấm nâng bàn đối prathna chẳng miền tầng niêm bởi Giê-xu, miền tầng bởi Chê-xá-đà, miền thạp bởi vệ nhiên bỏ sót, hay miền tầng chùm nửa. Chẳng nửa miền ca nghề sưu không ca bỏ chùm nửa. Côn bỏ ông ná rì côn hào ra. Cót màn ách bàn tự tù lấy bì hào ra tì. Côn bỏ ông ná rì côn mê riêng rồi bỏ hào ra. Luôn anh màn ách tàu bằng riêng kì bàn tì. Ní chê chú bạp. Rồi bỏ nó cố bẻ, bà mình chưa xa lâu mơ tầng. Bà mình luôn tu tì, cứ mình ai, tao bỏng riêng nè đọc tê ở kê dù tì. Vì bố gọt bàn mơ riêng, mơ nghĩ, đó là sẽ cái đầy bệnh. Ông nói tiên na để dân lực tùy, bà ông nâng bình tiên bố ở bà thèm. Ní bà này dây khăn ông niếm chỉ hào ra, hay bà này dây ní xâm rạp bác phố nè đọc tê để đa khăn ông nạc đài. Hào ra nâng hào ra bất bạc gọt, kê mà đại chú lúc nha tì. Bà kê chú lúc nha kê trâu chạp chìa nha vĩnh, bằng tiếp luôn vĩnh, bà mần chẳng tế cho bác chìa miên mùi khó hay. Hào ra bất bạc gọt rồi bọc bạc kê kê cao khách bạc, kê mần chú lúc nha tì. Bà chú lúc nha kư bạc gọt nà, miên nẹ đại khó chú công nô khăn nâng hay. Chẳng ổn nhẹ nà để mơ nghĩ mê riêng rồi bỏ hào ra. Công xong khâm tha nâng ai dôl sẽ cái đầy bật. Bố dương bạc đầy sát sẽ cái đầy bật hỏi. Hãy bê nà dương bạc đầy sát sẽ cái đầy bật. Mình này tha dương mình prôm tổ tuôn sẽ cái đầy bật. Bê nà dương mình prôm tổ tuôn sẽ cái đầy bật. Sẽ cái đầy bật nút mình nấu không luôn dương tì. Chẳng mình bạc chè này dây thả tổ tuôn. Hãy dương bạc bó đọt bền tặng. Nhưng cháu bật cảnh, ta hào ra nâng, khai anh khai. Chai chai chẳng mình trở. Hay, xu thai dương nâng, miên bệnh tàng ấy, miên tu nỉ tì chì ấy, ban chì hiến cháu bật cảnh, đò nẹ đại bật ong chạy bệnh tàng ấy, ban bật tiên bệnh khổng bì mì ấy, hào dương miên tu nỉ tì ấy kì. Bạn chỉ hiên cháu bà kàn kì. Ta nô khăn ông bè khổng bí. Bạn sẽ xê tha ao dương thạc ao tù kì. Ao dương chùm nùm chùm rẻ kì. Hát thế. Đối bà này, bà mân tập bác bò kì tì. Còn bần tái, bà chai chai nô khăn ông kì hạ tầm bò này. Hay kì hạ tầm bò này cứ xâm rạp côn hào rá. Hay nẹ nà đẹp ổng rơ. Nẹ đó tế bà mân ao kì mư tì. Bà kì mớ hay lô kì cái đau lực để chịu. Chẳng ba mình bác bó kì tì. Kì chồng thuở ấy thuở tháo rương kì tà. Kì khóc kì tháo rương kì cho mùi nông bệnh tà. Chẳng mình ba đăng ạt cộng bằng nâng ba chi viên. Mình ba thằng kích nẹ đọt tì. Bà tay bà kì bác bà hỏi. Cứ bệnh tì nẹ chặt ca kì. Mình hào rà nì tì. Hào rà nì chung gạt đăng khuôn tì. Chẳng. Bà này còn tên luôn tu bạp sợi kế hay nơi sinh nghiệm tên.
Hát ấy pa nì dây rương nâng. Nì dây rương nâng đòi xa rương tụt tuôn. Nhưng chẳng bà con anh chạy tụt tuôn hào ra. Bà ông nâng bà tiên bộ ảo. Bà con anh tụt tuôn mê riêng hào ra. Bà ông nâng bà tiên bộ ảo. Hai nì dây ní. Mình mến út ổng bí kà riêng rư gọi tì miên tài bà ông tì. Hai nè đọt tì. Đại kì ọt dốl át cầm bằng nâng. Kì thà dương miên ổng nuột. Nhưng chẳng đọc bê nà kì nì dây bạp được chân nọ. Cái tòa chìa mùi nâng sẽ cái đầy bất tiệt à. Cái tòa nâng bền tăng tiệt à. Cái mình đã lưu mê riêng đôi hào ra cầm bông thầy chai rộng lệ nì tì. Cái mình đã lưu ở vầy đại bà nì dây rừng bọc chùm ngư nì tì. Cái chào bà can thầy chè. Cái tháng cầm hào ra nâng. Bà sân chì kì mình chìa với nhá. Cứ đòi xa bộ cô nâng ọt mình sẽ cái đầy chùm nưa bằng kì mình chìa. Ở bà sân chì chìa với nhú. Cái út khuôn kì thà. Rùn kê nâng khoản bà. Ai chá dân chăm tại khâu là hốt chá. Bộ kê. Bê ná kì áp chô chật dừng. Kì lược mau nì dây xây cả bạn này. Hay bá mần ai bằng riêng chẳng tì. Bà sân chì kê mần chìa mần mẹn đòi xa kê khoa xích đầy chùm nứa thế. Đòi dân ọt đăng. Vì ọt mên mù là hai ấy. Bà ọt ngồi dân đã đầy lửa. Dân đã đầy lửa hời. Dân miên xích đầy chùm nứa ọt dân miên. Kê nó ọt sơ sầm khăn phẩm mà này, kê chưa được có kê mình chưa nè, khát nè, ọt chưa bệnh hóa nâng. Hay dùng ai chọc bà can kê, hay, bà bạp thân nè đài mình chưa bệnh nâng hay, từ tuôn cao, phía ba chả ràng chiến nè đài chưa được tiệt. Rô kê bà đó sẽ đầy túc chất mà rồi phía rồi. Nhưng, ở vầy đài kê đi côn mà dương, vì ọt miên trâm trâu tiệt. Kê bẩn lơ, kê bật thai mấy chân tầng. Nè, khát tiết kê này dây thà, phụ kê nâng đa ta bỏ chùm ngư tế hay thọt video ở kê khởi thiết uốn ổng bì phụ kê nâng. Bá này vậy. Bá bằng hai bật chế đà ở kê sqo niêm bà Giê-xu. Hay khăn ông kà lại video. Cứ xâm rạp ở nẹ đọt tế bàn khởi thả bà sân chì bà Giê-xu bỏ ở mẹ nẹ nè chìa. Bộ côn khuôn ai để quạt mình rô kê nâng bà Giê-xu có ai phía ba quạt đài. Nhi cô bầm nóng thông cựp sọp sai niềm bà Giê-xu mình mên út khuôn anh tế. Vẫn tay đòi xa kia ở chỗ chật dớn, kia sọp dớn, kia nền dây mũi bằng cạnh. Hãy bá bạp hơi bạp tiệt, thả cô bầm nóng thông, mình mên bỏ chùm ngữ đa nhà rạ tế. Cứ ở kia lưu niềm bà Giê-xu. Cô bầm nóng thông cứ bỏ lưng vị nhiên rồi bỏ mà nu. Vẫn tay kia bỏ chùm ngữ đa nhà rạ chìa mà siêu bái nông cài chiên tạo đòl. Chắp dột bảo lưng kê, chọc dột bảo lưng kê bì ả rạ xa tăng bảo vinh. Nhưng chẳng, công sâu vô kết tục đạc này ca rì côn, rô bó nẹ đọt tì. Hai dân đấng thầy dân thua ấy rồi thằng ngày nì. Hai đẹn để nâu chật phá kì đấng thầy phá thua ấy rồi thằng ngày nì. Chẳng mình mên, chết thầy thua thế, cũng bỏ ngại. Hai phá có một đại tập phá bó nẹ nà tay. Bà ăn mình bê vì lìa tàu comment màu tì. Nhúc bê vì lìa riêng, bè vần tù sắc xa từ than ở côn bà ăn. Chẳng mê riêng thay ní vì chạm bà thiên tích bần tay đô chê nâu khăn ông xa tà bọt tà mùi đài. Ta nẹ nà khá để dân trâu ở từ than ai. Cứ ơ nẹ nà để nè dây thá. Lô cừu ơi, ở từ than ở trong phòng. Chẳng nẹ nú, dân ai từ than ở bàn hơi. Vẫn tay bởi nẹ nạc là, mình pro mò rô khuôn ánh hay chia sân nôm bộ rồi bỏ nẹ đọt tí. Ở miền ca prong bà giặt. Bạp quạt kìa chú bác, bạp quạt ở chú bác, đảm bấy cầm ói. Vì miền rương bánh hà tật ngay khảo. Pê nà vì nhìn về rơi chảnh, vì ọt tà nà chẳng ai thì. Hay viết bài khảo vì cần lệnh mơ khơi một tiết năng nấu sát là ó. Vì năng tật lọc màu vĩnh, chứ mùi năng vì nhìn cách cách bằng bờ đòn. Nhưng chẳng, dương trâu tại miền chế bần dôl bạp kì. Thả chư bà Giê-xu tớ, nẹ nâng chia ra hốt hời. Chọp lọp mùi bà ông tớ, nẹ nâng chia ra hốt hời. Bà sân chia nẹ kron tè mọc tù tùl kạp chì bà tế. Tà lọp tù vinh khai lô, vì mọc chôl. Vì ai chôl có vì mần ai chôl đại. À srai tù lưu vì thế. Nẹ khá, chia ra hốt. Nẹ khá tiết, chia bây ngày. Nhiệt lá tiết chia vào mùi khải. Chẳng ả sài tàu viê khúc khất khí nha vai lục ta.
chẳng bớt sân chỉ dương chưa bởi Giê-xu dương bởi nhiên bỏ sân mà cung sân thét nú miên ở vầy mà bạc bỏ dương tì chẳng còn anh bình đi tâm múc trâu tà rùm lực mê riêng xa lần vĩnh hai bởi giáp cài lô miên cụ thân ạ xâm rạp kê à chư tì bí vì thun thô chiên ả tì mùi tự tiện nè khá kết tháng tăng bí lực cụ ả tì tha nơi móc nhóm chư khăn chiên môn mùl hạt ấy nhưng pháp kết thả nhóm bán pháp hơi thả bởi sân chết chư bởi Giê-xu tế vì nhìn nâng tà lọc màu vinh bê nà tà lọc màu vinh vì cài xa hào chiên môn bòm bờ đông nè tiếp kia ai thả lực cụ đây nhóm phát chương môn trụ chương môn tự tiện nâng hải đại bàn dây thả dương sản nôm bố cho nụ kế kê mần prôm bọc bằng cường nhiến hai dương sản nôm bố cho nụ kế hai kê nào ta ao cả sáu đó chẳng tớ ả rạ xa tăng vì nhiên nhiên nụ vi rô lâu khơi bình vì chô tự khăn bộ cô nâng phát chương môn trụ chương môn ca chương môn chẳng côn bóng ở miền ca bóng bởi giặt chung phù ca nghe tặng ọt nú hay ở chết này dây bạp kênh chẳng mà nụ nà để rốt mà rô dương thay lực rù ơi ạ tích thay nực chiếm phóng ạ tích thay nực kê chó ọt khóc tì ok hay cung plích ọt kì rơ ạ sá ná cung plích ọt kì cắt xài đai xài chạy kè xài kè thay ấy nâng đè sất tờ vị nhiên ạ rõ nâng ạ rạ sao nhấn đốt chào tệ bỏ bóng cung ọt miên tầm nẹ thầm nồ cũng ao miệng ấy sao. Amen. Xong bỏ một tiền bố tặng ọc nế, sẵn khâm tham mê riêng thay nị bàn rùm lực, đạt tuyên con anh ơi. Rồi này khác con bà thầm mây, đã chẳng thức gọt bàn mơ mê riêng chạc. Đó là thầm mây bê tớ gọt đăng thập bà bằng riêng ấy tê bị đào. Gọt bàn thầm mơ mê riêng chạc chẳng gọt chuẩn cá là tư thán tớ gọt dốc nịa bây bốn nịa tư thán. Đó. Và năng phải trên cái này đạt đầy lời chúng ta muốn đạt đầy hay mà tôi không đó mới nhầm hot đó vậy đạt đầy lời tiện muốn thế hế đồ bên cái này đạt đầy lời mình chẳng tì bà giác à rạ xa tăng việc pra của này bà giác từ bà giác từ việc bút tha thùi chánh bần tay việc ọt chánh bà giác từ bà con này mình phân nê con này mơm khơi tì và con này mình phân đế kháng ai bị nhìn, con này đừng tránh bao bì hại. Ok. Holy Spirit Generation chùm nuôn này bởi vì nhìn bỏ sốt xung bóng bà tiên bố bằng thaym hai bằng thaym tiết khăn ông bà niêm nâng bà côn đọc phụ bằng phát cư bà ông chá bà Yeshua Amashia Amen, Amen, Amen. Xung bóng tiên bố tặng ọc này, Hallelujah. Cùng bình ạ tư thân, áo bà ใบปรองบานโปรตีนโปอเมนให้ยังตระกาโปรโปได้มาปีปรองปิดประกอบดามใบมีนเปสกะกรรมมีนการงี้จรานะยังมีนกลมรงตระทางไทยตระทางขมายการปฏิกรรมให้มาภัยพรำภัยประมุยภัยพรำขัดกรงมีนดัมบอนได้เกี่ยวยืงได้ได้สลายาล dựng trâu ca chùm núi để mau bị bảo ơn trâu ca bảo bố dạng hỏi nà còn miền đồng bài chạy xăng rồi có tiết xâm nạng nhằm bài tạm phá lâu đá chẳng à tư thân đồng bây bảo ơn bàn bảo tiên bố ao dựng chồng tự ngọt khả nông ca nghiệp bảo ra bảo ơn hay kìa ní chỉ kìa chồng kháu nà cồn bán á biệt thật kìa chồng kháu cứ rong chăm tại bảo ơn dương mau lưu bảo bố đồng bây nôm dương tàu tì chọ dương tàu จังคนไอ้เตรียมจำครูนเตรียมครูนจิตใส่เฮ้ยปลากระคอมทัวการนี้ดำใบไกรโลบานวิญญาณคลาเตียเตอร์บานเชื่อบานรุยพอดปีกางอย่างนั้นปีนี้ตะมกโดยปานี่จังคืออัศรุติคือรถบันตังเสรีพีประบอยยังเตรารถบันตัง การดาหาวยังรถบันตังโรคีมาวหายปาบันในใจรวยหายนะ
អ្នកខ្លះគេថាមកពីស្រីលង្កាអ្នកខ្លះគេមកតែអាហ្វ្រិកាហើយចំពោះប៉ាថាវាមកពីកាណាដាអញ្ចឹងត្រៀមខ្លួនទៅណាហើយគេត្រៀមសាងសង់ព្រះវិហារទី3គេបានចុះហត្ថលេខាថ្ងៃ 13 ដល់9នៅទីក្រុងញូវយ៉កឲ្យមានសន្តិភាពចំពោះបងប្អូនអារ៉ាប់ហើយនឹងអ៊ីស្រាអែល ຈັ່ງສອບຕາມບັດຕຸມນີຂອງດານຽນຈົ່ງພູກ9ຂໍ27ບັນຕອບມາກព្រះວິຫາຍທີ3ນັ້ນສ້າງສອງຫຼັງບັນຕອບມາກຄືគេນຶງຖືឲ្យກັນໄລນຸສ្មោກໂຣກຄືໄສ່ເລື່ອງບັນຕອບຈອບໃຫ້ອໄວ້ໄດ້ພະຄຸມປີບັນຈາຕົກຄ້າຍຈະການປຶດຄ້າຍຈະການປຶດຄ້າຍຈະການປຶດ จังหวัดป่าอพองเพยพองถ้าพเนจมวยกูนี่อาจเคยพระองค์กลมปลิดปามเมียนพเนจวิญญาณได้นะอาจเคยพระองค์ยิงเมาเลือบปกโดยจะพเนจบรรโตปีโจงเมฆมาค้างดอลจึงเมฆมาค้างอ๋อเนี่ยได้จับพระองค์ก็มือเคยพระองค์ได้หายยังดังไทยเนี่ยได้จับพระองค์คือสลับอยู่ให้มันเช่น มันจังเรียกขณะวิญญาณโกนปองให้เป็นอุปองเฉาะยืนหลังเตอให้แผ่นใดนี้หนึ่งคลายตัวเจียจะไปเรียรบอหระให้มันตัวเมาอย่างเจาะจมูกปองมาเศร้าเรียกมาปอนชั่งเลือแผ่นใดนี้ให้ป้าในยีนี้โกนปองชราหน้าควายควอลแต่เรียกขณะใส่ชิมกอดมันบานโยละไว้ในป้าใหญ่กอดมันโยกเจ็ดตุกดับพองปองเมาก็เมาเมาก็ให้ด้ว จมพูเกกิอัดควายควอลปัตย์จะปูปลาไผ่พองอพองบกปูพองรอดไงโดยดังทาปรองนู้นหนึ่งหมดทวีเตให้เตรียมแต่หนึ่งเมาเตบากคนนั้นมันปรองประหยัดเตให้ป้าในยีนี้เหมือนเป็นปลาดังไงดังใครโดยเกี่ยวกับการนี้นะอัดเตขึ้นนัดดังเต ก่อนตาป้ามือสัญญามือกาไว้ได้บานจาตุกนกนงแปรของปีโอเคให้สังคมทานังบานโดยบ่มนองพระองค์มันจังอ้อยบกุลนาวินิเตสมบัยแต่มวยโปรมีนเตาแต่สับสายครุปตีก่อนไหลจังมันเตากาประโปรปีก่อนไหลอ้อยคนไหนช่วยติดทานแต่ไม่พระองค์บานปฏิญโปมีการงี้ครั้ง ฉลาดติดให้คำปรังเถื่อยหายไปปลุกบันติดติดเลยมานเถื่อยหายปากว่าปรับคนไหนเตะติดติดเกลือดบันตังคมตุบสกัดจะทนำให้เรื่องจะทนำปลาเพยปลุยนะเพยปลุยเรื่องเกี่ยวกับคำหนึ่งไอ้ ทรงปรองกาเปียโกนปรองต่างอ๊อกเนียขนมประเนียมนงประกุลดอกปูบมพอดคือประอมจ่าประเยชัวมาเชียอาเมนอาเมนอาเมนปรองเตียนปอ